malelo me kwa county government lakini wasisia imbesa sianenganiwe kwa silingi yana 15 no sienda account yes miongo 8 itiwa na national government ambaye ni musumbi na andu make kumaanisha kana baembu abe othina kumo ila silikali isiambie kwamba matona kwika maundu maingi nondo imbesa ila ciukite bandi mbinge ciacio ciebatho kumi na iye ba ma MCA na iye ba governor na iye ba minister make iza kwithia ila ciatiwa cia maendeo simbe cie nini kunyenga kulwa nacia problem ya county sito yambie kuma kwa undu maanisie mawia na nicho kitumiwonie ila Kalonzo waungamie nzama yetiwe ya NADCO nimendesie mbesa cia county kuongeleka kuma kwa 15 kwa yana sio kobika miongo ena kana miongo 5 kwa yana kwithie nusu ciathi kwa county kwa Kenya yena serikali miongo ena na hii serikali umwe ni wewe na mbesa ila mbingi na serikali hii miongo ena na muonza hii ana mbesa ingi nicho kitumiona pe mathina no kai county ocio ndewisa kwithia hii maundu alandu mekwenda kukwata kiwu nika na mathambe na shawa nembe mena malelo maseo nembe mena maundu ala ona ilasi cia ECDC onde wisa kwithia yesa kwakika nundu imbesa itoetie so thina ula wivo wa county wambie na undu besa cia nenganiwe kuwela mbesa sikwesa kuongelwa serikali ino la ukite nundu mubango witu uiliu ni bendwa bena uthukumi museango kingi nonete ni uhusiano wa governor kana alama nengeto mwana wa ukwatia ta musumbe wa county ambaye ni wita wa governor na thukumi alama za kuitwe ta mbunge ma county ma MCA uhusiano wona woni walito siwa munoke sa kwithia ni mama nundu me uthukuma nyene ngwenda kwase nini newe ba masaku be thina mwingi wa kutuika kana budget ila ya ele ubitukithwa nikenda andu masaku makwate sindu ila mailito kwata na igwete na bingiwe na wethia ni tena etete kathina yesio bikaba na nundu ni mana bitukithia nenda kwasia hii nyeni nekala miaka mingi mbunge baye ni ndona limwe twaisa ulea budget ya musumbe ona twiko pinzani ona mwemulea musumbe twimulea budget twilea kila tuka ulea kilokita wa finance bill na finance bill ni muswada wa kuongelela koti wa kuosa mbesa kuma ngusuni cia mwenende isu ne wesa kwithia mbui ona ndakoma etele nikenda kausutu ukite nondwe ndikwenda andu makwa mabinyewa mabene mbesa lakini budget ya kwasia twake malelo isu tuileana nayo nengi tuileana nayo niki nundu maundu mao kwika nesa isioni ni mailete kwikwa ko unenda kwasia ngakulwo undu ngona kwendewe kukwito no tutatite actually constituency yakwa ya Kathiani governor la wivo no thukumite mbeola wa hivyo twaina governor Mutua miaka 10 na nyeni nena tanisa kuitwe na andu makathiani tanasa kuiwe Mutua ilikaya mbe na ninye nekibilani mpaka yitwe nenda kwasia ninoni uthukumi wa Mutua na wa wabina the difference nene muno kwa Kathiani yundie seka na ve kundu Mutua wa thukuma kungi kwa Kathiani ni watu tengie miaka 10 na ukasisia ibindani wabina mino miaka hiyo na ndana mine 5 ni miaka already ni wakite lelo wa lami umete vandu beta wa Kathalani ba Kathiani mpaka nzaikoni na akeki lami kwanza sasa lami lelo suno wezi la wani kunda mutume cia Ruto eyo maukite kumanga Kalonzo na Mbui so ningona at least ndona kwasia ninonete lami wekitwe Kathiani mutu wa miaka 10 abakie langi ba soko wa mitavone itu yani lami ona ndo amina mwai ukaibo ndo wona na wekitwe bahati no bele lungi wase obiwo woka wa vuta na weki oka lami wethe ai alaba kwetwe mutu waiba lakini miaka 10 aya you bele luende na kwenda contractor already wende na uthukuma wa county government county government kuma mete muonza ba forest konani mpaka lita yunga nyanga kulwe ni kwasia ninonete uthukumi na ngona effort ya governor ulawivo kutethesia andu ala niungamie na be tofauti nene kati yake no la waivo mbe ukaangulia twende ya nasia ni Kathiani na sio uthukumi wa governor ni ngona atatete
of course pe maundu maingi matekitwe omenda kwikwa ambayo ndona kwasia uthi no ndona imba no imbesa uthi na witu ta Kenya na thina witu ona ta county ona eka witu ona ya Makueni na Kitui ni mbesa ila siume ulu mbesa si thembi ngangi nikenda wise kwithi andu ni matetheka maikanewe mawia na mundu wanewa mawia wewe uitie waku kiwune chaku malelo ni maku na zimbeza sio ndeo na sia uiti siatiwa na musumbe yu katha wanda wana chao ukaka malelo na chao so thinola wivo ni wosu nundu ni waweta governor Mutua ulane former ende wa ibindane ya betie na NCS mubiane wa leva muthanani wa muthanati unena itina muoni last omithene ya utalano na bete iloba account ya Machakos onata kulitie ngavana kana nooke athi people's baga athi hospitali ni na yuwe zaidi ndeto ilo nunena sio ndendi sia ubuthisia account ya Machakos azeba ingwa kindu kiki kitendeni wa account ya Machakos yuna ni wa kuni wa nena dharani wazia wikombea ngide kuye we mutongo ida we musiawa waba wikombea uthukumi wa miaka 10 na miaka ena ya ngaba nola wivo thina tofauti no kuona ngaba no iba ya kite kindu so aha ni moti umeta andu ala mekubuthia mbai ya mukambai kana na andu ala atumei kana yuti ndo meta ekanasie omutuani wisi ona etiwe ni muthamo isitwa ila yake pio ya mundu wa sinema nikwethe izu sie yo sinema kwa hiyo tembea People's Park na kutembea hospitali utena ute muwau na ute uthiona muwau wiva uendete kuona izi no sinema cia Mutua na uonikana Mutua no timu ya kunda ngutume ila itumitwe kuonikenda manangie mwana wa Kalonzo kutwika musumbi wa Kenya ekanambie na kwamba welesia hii thinola mukuona na kaula mukuona bao kamba tiungi ni wakusia Kalonzo kukinia Kalonzo kisando takasundike Kenya na paiye binda mukamba waimbu athenge kibila mbe wa yutu nena yu paiye binda ona 2007 Kalonzo yungama ni waitie ezela kati nundu ni wesibe mbalasile pai mbalasieta wa Kibaki ibe mbalasieta wa Raila na ize ni ezela kati nikini wesibe mena bina mwingi omunde tuyese tuyesela kati izwe nithwe tukite kwosa otongo iwa Kenya na pai mu Kenya otesi sisi ya kura ila tuina sio kamba siombanwa siekiwa kikavuni kimwe no yongelania sia baki makiki ingi tukwaranite nacho na tuyeke ya kikavuni kiu na with the cost no sisi okasisi ya cost no ithi akana tuimbe no ndu cost kembwa wathi bandu tataita Taveta county na constituency ina kembwa itatu ni cia Wiper isakuete ya mbunge ma Wiper majority leader wa Taita Taveta ni mundu wa Wiper aya wathi Mombasa amundu la ukuungamia kivila cha governor ulawe ulopio omundi ni Mohamed Ali jichopevu ni wa Wiper wathi ngaliko cia ni cia Tana River twaina majority kuma 2013 ya Tana River in fact majority leadership ya county ya Tana River ya imoko ni ma Wiper wathinga likosia Lamu twina senator ula secretary general wa Wiper wita wa Shakila Abdalla secretary general wa Wiper ni senator umete ngalikosia chao sia Lamu aya wathinga likosia Kilifi ni munonie ula wa minister Aisha Juma aikilanilia akalikangaliko zitu ya Wiper kunenda kwa sia cost wako na masafu ma cost kura ila mbinge ikoka kwa Wiper aya enda Luo Nyanza kwa kwina kaumingi woni andu mayuawa nundu wa mikutano nenda ukutavisia ba andu ma Luo Nyanza Kalonzo amusioka atwikite baba katatu da india butesi na ninisi kana makatunga kuoko ebinda zabi kamete longengele na bilingi weke hata ogulugwe nikenda tu maumile ninisi kura cia Kalonzo sibo na yu ela na ndi of course twakwatana na timu ya Linda Mwananchi ambaye ni mwezi tu ithukuma kindu kimwe twakwatana na Linda Mwananchi matukwatie block ya chao ya Western kibila itwosa na tuyasa kwa chatene yu nenda ukutavisia ba thinola twina guo na ni ruto ela unonie Kalonzo akwata bina niwo wambie otumandu kuukamba na manga okamba wo muno yipo twana omwe wala no kumanga nanye nenda omba umata byokini mei matafadhali ekaikwebudhia tambai ni munonia andu maol kalao ni manona nisie musimamo masia ona mukatunenga mbesa sianata izo musimamo wito nitungamana woni kweli ai tuyetikela mbai ebudwe
ila manaendie okalao manaendie manenga andu yatu manenga andu meko cia kuua manenga atu mito ya okoma manenga atu mabula maibwika manenga musele nemboso na mbesa ta mbesa okalao ni naikuo kampeni isu ni naikuo na kalekusi mwaile baka muthenya kuna kura ni utabisia pa ndinayo kwata change ya ngili omwe okalao mbesa ineti tota mbesa bai mundu nanenga wa maana mananenga wa mbesa na ngili kwenda neulu lakini bai ni una muthenya kuna kura matumia wa mbesa simoni sio nthe be mundu weke ye system ne inamba sio nthe kila mundu akwata mbesa ingine tasionie message nakine mathio kuna kura manava mabalocha mundu la mbesa si pala mbesa si umite niki nundu wa ndai ya mbaiyo lakini niona ba kwito nita meko ya musumbi akamba nenja na nando matona odola isi na mbesa ni wewe bangu su netanjugu karanga yu akamba ni mo matarget yetu nike na manangie kalonzo wa musioka mwana nanye nenda utangaza nasi utongo ula wevo wa Kenya ni mabotheti akamba alright na ni utabia itumi nondo ndinena kindu ndoni ukuzi mundu la wa chairman wa UDA chama kila cha Ruto omundi tuyika ukuna kura cia 2022 eta wa Johnston Nduya Muthama former senator wa Machakos County chairman wa chama chuo mwene ila malikile makwata serikali ni watangazi ya dharani asia nengio we wa utumwa wamwene kambwe wani wa waisi anengiwe kawila kakwikara kautumwa kiuni kivudia kana tikevudia aya kuthio kakuona sinema yake ukwito mutua hii ailiko huwa anengiwe kibila cha maana muno anengiwe CS wa foreign affairs ni kibila kinene nondu ikomana na andu mandi na sumbi mandi lengi mukabanga mibango ya biashara ya Kenya na ndizwingi etina wa nini ya mbe rishafo ya mbe ula mutua au Londebe wa atuika minister wa tourism kusisi ya maundu matalii moka Kenya ilaba ikiwa rishafo ya kele ula mutua betanga atwa kwa leba omunde mutua we wake ni wa usila kwani mathukum ya nengi nundu lebatia inu andikana nundu kuandikana kwa serikali ni public service na be ministry ya public service kumu twa wia wake ni kusila makwani mathukum iwe wenda umbia kiutike bothia kwamba ino iwe mundu la yu kwetwa organizing secretary wa chama cha UDA ni mheshimiwa Vincent Musyoka wa Mwala aka Kawaya anaye chairman na nienda umutabia ndeto andu ingi matese chairman wa energy Kenya yonde nicho monye aton aino toni wa kwikia mataku kwende including Mwala na kukuzia stima kethi ai kisio cha Mwala weke stima muno mundu anaye chairman uungamie stima Kenya yonde ndi ya Kenya yonde baya mbunge kila kibila anebekala abetangwa omundi ni chairman wa pandu ba unaicha stima ndo na naikaje stima yuende na usizi ndo ikoje unaichwa Kenya ikenda zitute anaumiwe kwa energy atwa kwa environment kiutike bothia nenda utangaza nasi Ruto no botheti akamba nasi meko make ni mume utonia no tubotheti akasioka obothia akamba kwa kuuma atongo imaitu aunga mabandu asia Kalonzo nde akili ni wauma Kalonzo na umanise Kalonzo na mbai yake ndivona kuuma Kalonzo na no ithe etwetikila kana ni Kalonzo wauma aye wauma Kalonzo nilio wauma nanye ni utangaza ngasia kana kiwona maithiuka meona tu andu mendi muno lakini naenda omea biswela ya weandia kuuka mbai yake twema kuna Olkalao times 10 maete kila mewete yoni oneyo nitangazi ya makwa na mei andu asu ni mokite muikatate nondu ithe tu andu mafujo muikatate ukunia mundu kelele manewe mwana moke manene maenge wasio na maimu banga dengi matona imbo mwametuta matona weto yatu makaeto mito makaeto mabula makaeto sindu ila mananga na akula kungi lakini muikese kukilia nduthi kaima kune mukutano na maithi lakini la moki eneza kwithia kweli no kibudia nondu kemo mutongo niunga makasi ai kana mbuya asa kwitwa katatu ndailosa kwa ingi na we asio kama alemea mamutunga ingi
Kemu mutongo inionga makasi ciana cia mwala cionthe ni cialikile mawiyani na mwala iyo masaku na nitwisi kana methi no undu alangi meuthina yani isaithia kemu nutonga makasi lelo cia mwala cionthe silami na nitutembete tukona kana leo thina kila bandu nyenenda kwasia andu maeke utumiwa kutunga mbaine tina nyendo no makulio kwa ndaia ona kembe ni chao munengetwe inenge indaya tatongo yi na muinenga mbaya ya mukamba ndaya ekai utongo wa Kenya tuwose nikendo na akamba maitu masame utongo yusu mundu mukamba onake ni usia kana akonja kakaima kakatwika musumbi nikimwenda kuona ni akana mukamba ndatona nikimunene ya mukamba na ninyo akamba kuno useo tukona ni akana twina musimamo na no twose utongo wa Kenya ndweke ngutabie niwisi itwe tuyasia tuvete Ruto tiwo na tuyasia tunenge Kalonzo na bandu mautinda maitie iniki na no sio andu makaelewa makamanda reason ni yeko thina na mundu yeyote Ruto no mukenya takwa naye una haki ya kwitia kivila takwa lakini Ruto twambie na bala wambie Ruto athiukie Kenya na akenga andu maitu muno na mutongo iwe no bongo ni watu enda ulea mundu mbae na kana community kana nthi ndisa kwathimwa nenga ikemba mutongo inoko kengana ni wakengania atu yai iloko liko andu maboda boda nuko mokelia ibetisia mama boga nuko mokelia lakini la walikile andu asue molile aseni serikali wake na alicha moko make ngusune sito atuite pesa mfukoni ile mimi twaina sio osa kwa thina wambie na hicho kitu uko na ngalama ya maisha Kenya yambatie twathiukie batu ikite masilia mutwe nundu wakona ni kana mundu no emiwe chakeli uyiti ni wa muhimu muno uyiti ni wa muhimu na ni wambie kindu kitwa sha au miene cha FMB sha wasisia kinthi ni withia kila cha tumienda uthiba kwa sha ni bembesa 104 yana thimwe na ina billion B sia a billion B for boy TM billion yana thimwe na ina sia tengetwe sia kuseovya kindu kikitwa sha na tiki shati numba shati motoka aisha no computer yukendo chucha computer su billion yana thimwe na ina uzuno ngei wa muthena ungei umelete pio lakini oisisi ai shayambia nundu maelembo masa ubisio NHIF nundu yaina mathina maelembo ma lungilo NHIF nundu wia wayo no mwana kuosa mbeza kwa Kenya na kuna manenga uiti aikino cha vinduka cha maana kakuosa 104 billion cha keli omundi ni munonie musumbi unaye vandu mukuta noni nundu washa na yu mumbunge wa Ilobi weta wa Esther Pasari zo kila sia ni wako ni wasimuna nduma ni munene wa mwene hospitali wa Karen weta wa Dr. Gikonyo na asia Gikonyo asia mena vema kwani maiko hivyo na indi president asia kasi isia makwani ma Karen hospital enda ukatabiza ba mundu lo na asia na isia na ni CEO wa sha kwa computer asia makwani mo ni kindu bakubi mana million mana ratu asia besa ila tusiete tukase tuye vanondo tetu baima yani yakwewa ni million kenda besa ila tumatonge yene kenda maima sisi matongelele mathangu ala tukwe na ikenda tumaive ni million miongwena na besa ila tutambe to maiva ni million miongwena kumaanisha million bakubi miongo kenda tindeve na andu naiwe mako na makole na hii president ya cia ni tuivi tena tuende neza wakaya kangu kulia biashara yaku itaitwa ni serikali milioni miongo kenda na andu maiku na makovi na ame kuna makovi na mundu ucio na akembe mutaengilinda koma na hii serikali itaitwe ni Karen Hospital milioni miongo kenda na president na yeye tuende neza hata pethi na munene ona county government ya Masaku ni nayo ipo ila tunasiasia machines ila governor na yete kadhiani na nenewe ba wetu kana be makwani ma county government ma mbesa mbinge itende ni serikali la nene ko uiti wetete thina ayangaliko yake somo wewe sikana na
nyamu ino yitawa university funding model Ruto waambia aliko ni yaetie mathina ciana mbingi cia university cia kolileke ni cia miuni kusoma na nuonie we mwene ni wesia itikilasi hii kweli bane na bitisie ambia ututunga bala twa imbeni yu mundu likile na miaka yake ya mbei 3 na nusu akananga kisomo cha university usuti mundu tona ututwa nambe istoshe twina ciana cito ila cia primary cia secondary na cia junior school na secondary senior secondary ciana isu nimnetie minister wake mbunge nyewe ya wakwa ingu na mbunge na namwita na namukulia ikatutavie nikimutele acia mbesa ambanga namukulia kuli wengi namukulia kandavie ngalama ya usomithia kana ka Kenya kuma kilasi kimbaka kini mbesa ciana acia ndesi ina mukulia mwimbwe muungamie kisomo mutese ngalama ya usomithia ciana ata kisomo kiende ata nitakuimbwa wina kibetina ciana na ndwese fees wakana kaku ukakasomethia ata so you nesa kwithia andu ona maina idea ya kila kiende na hicho kitumi ndinda na hicho ngasi hii maetie kisomo kitatoneka be kisomo ona be masomo be somo imazimba ina subject ite mwalimu dunia no ite mwalimu Kenya ite mwalimu Afrika ite mwalimu dunia isomo ikwata netie creative arts imbwa ina yendo sita wa fine art imbwa ina music imbwa ina drama performing arts na yoka kwata ni na PE masomo bakube thandatu makakwata nwa ikatwika isomo imwe ku mundu nwemetwe ningaliko ya chao nwemetwe ningaliko ya kisomo nimonie ila twambie uteta tuyasia kana ngalama ya maisha yambatie watumanie tuvuwe ni watumanie tuvuwe ila tunaciokie twasia twateta twasia ushuru uenda utongelela ni waingiva na ciana cia Gen Z cia umilila ututethecia kwa cia iye ni watumania weka ambaye kaongela ushuru koti ula tuivane utoetie kaongelela koti nundu tuyavinie atuma askali ciana cia kwatwa imwe ni cia yemba ko mundi ciana cio wawa na nituthikite aingi kwakwa ni nthikite andu atatu gathika Rex Masai nundu ni mutui ka muthanga no bakuvia mitaboni ninaendie mathikoni twathio thika Rex Masai ula wa mbeku wathwa ilobi na nikenda mumane mundu no buthetie akamba mwana wa mbeku wathwa ilobi maandamano ma Gen Z na ambia ni Rex Masai ni mukamba mwana wa kele kuwatha ula wa mbeku wathwa mbunge muthenya ula mokie mbunge athwa enza ndali kanthini na akuwa mwiwo waetwa bunge 18 eta wa Erickson Mutesia ni wakathiani bandu beta wakisakine no mitaboni na wezaona kunda ngutume siokitwa mitaboni siokita kwa Ruto no toeti aya pe mwanake wakwa wathiwe wa form 3 wa bandu beta wakaliloni wa form 3 kana kanini ka midterm na ola kawa Ruto na kutuma askali na mabuti make mathima kana innocent kate maandama kana ka form 3 kethi kuandamana chao ona kaiwa lewa chao kiende lakini kana ku maisha mako matililo ni Ruto na askali make so tuenda kwasie itho tuyulea mundu tumulela itumi mbinge itoetie na nicho kitumie tusenga mukamba ukwetikila kuthio ko kamba nikenda kinie Kalonzo Kisando na yumanga mbwe na hala onthe mesikie kana na mautwikite Kalonzo wiza kwithia tuithi kwibania wa Munyoro nzamba ciethio kaba kwitu itumanga tuisioka uthi moranga tukatethecia wa Munyoro kuse kukwatania mbai nikenda tukwatane nezitu na maende na uthiuka ku nikenda wiza kwithia mbwende sa ukwata mwana wa kumala ndai meithie tumala itu tembea Kenya yonthe na batia la ithio wa mwaka omwe ona mwane wa chau andu maitu thai lakini ebi ndavika ni okalao times 10 sawa thank you mheshimiwa ndo ande tuisia kumbinge na inde ni wana siasa cia account no le ile katoke isusia kwenda katoke isusia kwenda yu mheshimiwa hii ndo ande na sawa cia na inde mutongo witu ambaye Stephen Kalonzo Musyoka ni gukite kosa kibila ni sawa lakini tizisia ndeni wa mena eni undu siasa igwetwa kunwa chama chao ibakitheke kuna siasa ndo siama ile ingigwetwa kuna wana ndisivyo ndo kunete siasa no kuona siama ile ingi sio ndo ikunete siasa yue ikulu yitu ile nene kana mwikite gwetela mwika kunengwa kindu kana bena mubango wa siasa weka nesa nundu ikulu ni sio muno lakini ngwelese kana no zo tukaleanwa siama ila si bandi ni wa mibango eno na ndukaona kutsemba muno ta kusepta ko kubikambe ni usemba ngo ba mundu akanoa
siama itu inacio ona ila tuikomanito wa Munyoro no tunawetio na kinawetio ni senator wa Kitui senator Enoki Wambua anaisie ve tofauti ya chama cha Wiper na siama hii mwetu tutengeanie DCP ni chama kinambiwe o mituki nundu kinambiwe ni former ndiye ndao mwita former nundu no we wasa kuiwe the elected deputy president we kio betangwa lakini wasa kuitwe nundu la wiwe kie kwa lotwa so elected deputy president Rigathi Gachagua anambie chama chake ilona betiwo tongo ine kwa chama chake no indike kwambia aya wasisie timu ino ingi ya umeama Sifuna na mama ambio chama chono ndo akuvutwa nundu we Sifuna manokie makueleanwa na ODM lengi maambia linda mwananchi ama angi mayasi linda ground maambia kaundu ka muthembozu na you nundu akwemanwa ula Sifuna avutwa ta secretary general wa ODM yunde chamani ni muvete chamani sio mpaka amande balokui na kwa no mpaka mundu ukwambia kindu chake withie wekia bidii muno no ndo mwe ndo enokuna kiwetia naisi no ndo mwe na ndeke yuma ya mina okina runway yambia ombola na yongela speed ni isemba muno pio nikenda ikwate bina wako ikara wakuluka baindeke yundeke ya kawaida fixed wing ndetona kokila ta helicopter no mbaka esembe na yesa kokila lembu ya esembete speed yulo muno nondo ikae maosemba na speed yesu ndesa kwikata kuluka so DCP ni kwenda kuluka linda mwananchi ni kwenda kuuluka masembe te baranwe ni kenda mokile withi ni moka bayo lo indi matwika chama Wiper ni asembie ni ambatie ibake 7 ndeke ni bwana na ndeleva wandeke pilot wandeke ni bwa babika abandu akeki andeke yake autopilot ni ona ni ubita ndile itatu baake 7 amina mana wala wendete aibe connect ata navika kwa Orlando hiyo baake 7 aka me connect akeki autopilot ndeke hizi bala tuendete ithio itwaite neyo na ndeleva yikata aithio yes yuze tweba twambito kuthiomwa ange mambe ukilia ndeke sio kebayulu yuzi amina kokela ni wotu tukila indi na ito tukwate ndeke nondo paya tuendete kulanda ni state house tumanyondo tumelanda vya baya so nituiwe ni yetu asiai nitu tuna nenga noka mwana kidogo angi mokelange tuenda au overshadow tukatwika kila mmoja naye Wiper na DCP ndio wetu ana linda mwananchi ndio wetu ana nando maito wewe ameona tatu mazimea yune tuiwe ni yuna ito tolike ground tukune maundu atu kwatianie tukileima imonie wakele tunaye wa Munyoro atwathio kanyari tukunete campaign ya Wiper na DCP iyo tuwe Murang'a tukunete siasa cia Wiper na DCP already you campaign wesa kuigwa bandu be Rigathi Gachagua wethia mbwibo na ume maito amule amawathe na timu ya Wiper wimethia bo wesa kuigwila Kalonzo kundu Kitui kana Mombasa kana Kisumu wesa iwe ona methu meoba ni tukwate ni yetu aseuvye timu emwe nene nikenda wese kwithia ni twatembea Kenya yonde kumu ikembo mwinanzika siasa kura siatia la na pakuve mwaka na ona ando ingi majesi ebinda ya campaign inavika in fact campaign ito kweka choke meao timbe tekelia twigeta kwa asia tuye kala twetele nondo nake mundu wekivilani ambe yao campaign atsa kuwa une ambe yao campaign uniozu nolika na yetu atangatanga ne uhuru nikwethia 2017 mamina uliko kivilani alikile ulua mutoka na ambia campaign so yuto tweka kiu nundu tukaya kwika kiu twimba twa munenga mwana thiukeweka otherwise keka nitukudwa twasia campaign period yabika tukune campaign ya miaka 5 na nitangaze ba campaign ya miaka 5 tinze okwanthi na December yenze okwanthi mukatwika mwamina kura mwambi ya campaign ya ila ingi mukesa uthuku mandu indi nicho kitumiwa na andwa pandu ba kutunenga sindu ila itwa elite unaona maithioka makanenga na mbesa
wesa kuona tongo imeuthiuka mainenga na mbesa membu ya mai wa nundu mekwika Yes. nundu ila uka umbania ndu imanenga kila mundu maana eli nenga kila mundu maana 5 menenga na mpaka ngilile na kwanza manenga na wonekana we mwanake ngilile wonekana we maana eli manenga na mainenga andu na meamenetie manenga na ondo nenga maye kwa kwenye tio kwatie report ne wabe andu meonewa ngilile yo mama na eli yunge kule you are maana eli amene waki na one woto longi istoshe mbesa ila si ma State House ne milioni 15 kila chumwa sia ila moka mukutano lakini maitumio hivi amatumio milioni 1 inge 14 mailika ngusune yutu yewa ngusune na andu na atume kembe mwatuma mwete muyete lakini kila keseo tiku tuwete mbesa kila keseo ni kana musumbe ni wosa na sia koti na koti yosu ni wailite ni mwinge ni ndo wana inenga na county enenga na nini akati wana ila mbinge mbesa ila wati wana sioi no twiki ya malelo maito lami no tukwata ni stima okay andu maito mena stima no twiki ya kiwo no twaki ya silanga sito nundwe silanga kwa muone ni waemie matene nundwe enda mbesa mbinge mbesa itonekana except kuma kwa national government county no ikutata lakini onayo kukwata mbesa itoetie kubetanga nini mutondola we silanga ni usutila isi na makatweka nime kuna wezo ba hiyo ndungi meka lakini serikali wa kati national government we na mbesa hizo hiyo sindu hizo zote walemba tuyetewe malemba mokita makuita mbesa sia ku disild muone makaite mbesa sia kwata ni stima makaite mbesa sia kukilia kisomo makaite mbesa sia yani lakini wesaiwa moka isioni maikole ba muina lelo yunge sangai na nyendie ba wakoti nyene akalelo na mbesa sieva koti wevetwe Ruto na hiyo tuma uyuka kulia no makathiani na meta iki wala mieke niwe wailo kulu aka na nimbui nyemuya wako tiko teta na andu mako tio mezi ndiye mawe kuteta na ndio ngama ambunge sunga tete ya lelo siakwa kwa bebi ndao ngama ngaitete na kwa bebi nda kindu chathi na ikwa kwa ngaema ngama ngateta nundu we wakwa ndeni wakatiba kala keke nyeno ni kutete andu mako lakini mundu lo nengetwe mbesa ni president mwene so ila president kutuma na ndaimo kulie ndaimo buembu imwasi lelo timu ikela mi na kembwenda na imbesa niwe winasio na no yoka iwa mayona andu tatuma nuta mate ukwati kunya nenda kwasia you culture no ya kunenga andu tubesa cash nditethia president atumane sindu ila itona utethia ni maitu na kemba ndena sio etele 2027 nundu we atwikie mundu wa campaign sisi akila kiende State House kila muthenya ni ikundi cia andu metitwe State House baga mabasta ima pasta mara ni alimu na alimu mathi kila mwalimu ene wangilie 10 na masoya no manaendi ngikulia hii alimu ano mae kwa makailasi ni makabundiwa na no mongelo kemba no mbeso enda manenga no wongela misala no iwe metize misala yongelo ndo wongela na yuba thwa amwe ala nene mo oikua bakuvengiline ngilie imwe ile itatu uitwa State House na yuzo sieba imanenga mbesa askalela matusunga meta wa security officers wa manini ama mumeta watchman mayeke wa uniform on the maitwa State House ona maine wa ibela maiwa meka kiwanzani tasiana aimae wenge wandike na meso ne wacho meso ne okendo bayinuka yu maisha su ni motu ina motandi bandu ba president athukumea Kenya atwikie mundu mbesa eosa mbesa sienu na imwe tungi atumwe na maende wala twailengwa tuikwata withi atuyo makwata kunya ni opinion yakwa ni kana Ruto kuyana nondu wende na ita musunde sawa na tio humheshimiwa pende toila ikutumiwa ni Ruto na ate imake asutwa mino mameche ni meo liwe kanthini we sioni sia ukambani ona kathiani ye pamwe pende to mekwasia kana mutongo wa hoibandeke ndo waika ini story izuni ndo rame uthi maita bia na megwe kianthini wa akili ni cia so reality ya kindu kile chao akana sie niwisi isunonze ya kutuma wenda esa kwasia mundu nda undu aika nonze ya kutubuthiana kutuma tambai bigwethi akalonzo asakwiro malatano na andu mamwingi na ayambia usakwa mwingi ndia undu yana umunde mwingi no ya the greater mwingi na constituency bakubina itano umunde tu unene palawa ungamie musakweta member of parliament nuru asakweki mwana kinini na andu asuma mutungiye kivilani malatano
ko mwenda utwia andu ma mwingi nimo wauma ila wase kinde undu waika no ndu andu makathia ni maitunga mbui mana bate undu wikite no mpaka bembe connection abe kitumi kila kitu mama amuka kwacha magaze mano itu no toheti na no toni na no kututetea na no kutumandia na nicho kitumi mama kama kasi akatu mututu munenge mano aende na urukumu mundu ndabuta woko rukumu Kalonzo ndavaluka kivila cha kumela walikile asa kuayambe ndavaluka mpaka katiba kavinduka katwika ndwetio usumbi no yetia kivila cha MP hunepo waumie nendo okie 2013 akwatana na Raila netio usumbi running mate wa Raila ndavaluka kura ya ubunge na kembwe na ona ila ungamite nundo ungamite kelina ila na ya katatu kivila cha usumbi anatwikie ona nde unewa cha musumbi kana namba ile enewa cha prime cabinet secretary na hivyo tamba itwete kila twasie kembwe muona nzia ya ukwata kivila ni kuete matha atwike munini wa Raila na tuyozo usumbi baidi na ito ukwata shia itonde ni wasilikali kwa utwete kila na twa manenga kura sisi ya kura ila isi ya kuniwe na akamba 2013 pakube 90% ya kura sio kamba si anengiwe Raila exactly 2017 90% ya kura sio kamba si anengiwe Raila ingi na Raila ndio ne wakura nundu wa Raila ene wakura nundu wa Kalonzo 2022 onela Raila onaise Kalonzo ndio ngwe running mate nundu enda kura sia kima athiria Kalonzo prime CS still tunanengie Raila kura mbinge muno pio over 80% so nenda kwa sia kura itu nenga na nundu wa Kalonzo yu ela muka mtu wa Kalonzo ndio ndu haikai mwenda otu ya tumanu ithwe miaka esu yo nde tuikalete kibindune na tu akili ya usisi ya mutongo na tukamwelewa niki Kalonzo na experience toeti kwa andu asu onde mete kibila ona Ruto mwene Kalonzo na experience toeti ona yimbe yange wa Ruto na Kalonzo ena niwisi ni mukiwa ngai why sai wa Kalonzo yumana kana ibodania Ruto amuma okelebinda tukamuya ndio no tubika abandu tukazia iye munene ndo umokiletie ezume Kalonzo akatata kwa dhamioke thia pana ni bayema ndeto sia kuma na posima kanywa niuzu meza kwikenga mauma rigadi mauma angetwe nondo kasia Kalonzo na rigadi ni andu tofauti twineno luge mwe lakini oya niweze kweze umea so Kalonzo ni mundu utaumana ni mukei wa ngai ni mundu wikalete silikali ni miaka mingi utolota kendu kamwe uwa au nyebu silikali ni esili moetina yu mutongo wa muthembo ucio wa Kenya kwenda mundu ukoka athesi temperature mundu utosa akatuma mikola akamia kwata na ina polisi mukowa yandu mundu tesa kwitikila ndakame jitike mutongo wa muthembo ucio wetu ukwenda yu mokela mwase Kalonzo tatona ni chao Kalonzo tatona Kalonzo tatona uwani Kalonzo tatona ngi Kalonzo tatona kuumana Kalonzo natona kibuthia hizi ndio ilo tatona ni sisi lakini utongo inotoete ni kwithia andu maka community okamba andu mamba ino ni mamunenge yenda ya utongo wake na Kalonzo nako kaba baimo thenoko na ilika ngusuni anenge mundu silingi 5 abana andu moka aonde na mayoka maimwedu kesia na maimu kunia makobi na yenuka ekandu ame uko kesa kwithia no lazima mambe kuivana make andu nitu munenga mbesa ukaitu munenge mbesa yu mbesa tisio siasa na tisio maisha kwa unaenda kwa asia mundu kubuthia Kalonzo na niwisi ngilika siasa newe akindu cha weta wandu maasi ai niwisi newe mukamba ekindu kita wa kiima kimena kiu ngewe no slogan asia no slogan isu ende nini yone ye akamba mewi Kalonzo akamba mebuthia Kalonzo akamba mewi ya Kalonzo kiweu lakini ne chao kituma mukamba le ya Kalonzo nundu ukasisia utongo iwandino na nene abana ninena na akamba nyanya ya uthukumi ona wa silikali inenga na ni mundu la wikibilani andu ala mesa utwika maambassador matwika ama PS matwika ama director matwika ama chairman molota wani musumbi ukasisi ya Kenya andu ala moloto etwe kona sionde ona including ala manengete promotions ya polisi kuungamia ituo mbingi ni mamba imwe nundu mundu la wikibilani kilao ni kimutwe nikisawa iwe ila muka mukatu ya takamba tuikae tikila kilao ni chuke mutu kwitu
tukaisa kilao ni cha mtu wa mundu ungi ona mwezungu aise charity begins at home niguo ndio wesa usomethia mwana wa mutui waku emewe na alungile nundu wa fees kaba ikatone kaba imuthenya na mundu uiliata bai mundu ukasomethia mwana wa mutui yes atambite usomethia wake kuma kumavuna tambucha twoko uteima mutui yune webaenda kuila tukwasia tutetheesie ruto na tuivata Kalonzo nikenda tukaenda kwala moko kwake you isune policy ite make sense twitikileika na twina mwana witu na wasisi akenya imetekile Kalonzo yukela kionzenya icho kiu kila bandu athime aseka kwanza moranga kila tia wetu andu makauambu aino yona mundu ayuma ayo omukamba yo kayunga ma ukamba na yasi esunda tona ni chao Kalonzo kunidi naye na kisomo kitoweti ni chao kio utatona yuko unaenda kwa asia hii ona kemba withitwe chao inenge inda ya tatongo nundu mwanendi wese atongo makuna maundu moma yona enendi tatumani onela mukuma Kalonzo no mamwene na meomia sio bumo makomesio isa masaili masata tu nikena mu manenge okila mu manenga lakini mwami na ongoka na mbya mamuthima na andwani mathimiwe na mama nikie kana maikuelewa bala tuendete tandi na ebinda ile bikie na ito tukite na itwe twi tayari na ni utabesia ba ni to thio ko na ito kambo tuhakikishe ni to akwati andu maito to amaiya bamwe nundu tongo ila ukite no lazima ona ito tambai tukwate benefit ya serikali sisi askari la mekuandikwa mapolisi makea na ukamakea imwana ibakathiani ukaimusembe imwana ikasemba makoso 10 basi na bala bangi 10 wako na mazavu masia na ila sio siwe ko isembie kiwanzani na si athiko ya obundiwa ila mesembe mayuma la net sisi anambele kuma ni kundu kwili kana kutatu kwala masembie kumaanisha ila mene uthio semba ba ayamo mesembe dia nini na ala ingi meandika momoni wetina nundu musumbia na haki yesu na ena pinyosu no tonyosu wakwasia mbose hizi ana imana 5 mbose hizi ana imeongwele lakini bao kamba oamu iwe maimanga manga ko makulie na askali meana mausewe makulie askali make mosewe meana makulie askali ma polisi mosewe meana twenda utunga ba ukamba wise hivi aweka late vinda mulinge na vinda ya ndolo ukethia ni twane wandaya baino baikivile tai kalila omunde sisi akea baimo ukamba wibana sisi ya polisi baimo ukamba wibana twaina anene atatu makwete Kenya kea ya Kenya twaina ndolo na general twembwa na General Jackson Kimewa Mulinge umaye wakwa twesa kwimbwa na Kianga nake General Kianga still asuonde maumite baino sisi akibila cha polisi twaina Philip Kilonzo oito naye na mutia mbai atongo mabikete kiwango lakini yuyu kamba mathe tuokeza kwithira yu moka umela na pesa one kamukamba utona kumele ulu kulia mheshimiwa Munyaka no kutabia daima mandi wanzia ya obetangwa balawi ku ile tambai tio mpaka twetete na jimu mheshimiwa tukitwa mina pena woni andu tikuona kana andu mekuona kana what an united opposition iwa muemeta the alternative government ni tona kuanika twelekene ndeni wasa kuanine monende pena wiosu the other thing is about tena issue ya nguni bande ya Kenya serikali ya nguni nesi opposition uzi ni ya nguni nesi ya serikali tuende tata akanambie na kicha kuanika kwa united alternative government yuno wisi ona kwi wisi bai mundu waze ndi anika kana ni kuanika ni kwithia nengi sindu mwesi moko ni mangai lakini nenda kwasia alame na andu moto telecha tarigathi gashagwa nundu no tukwatie kima tu ile chatu emeabu na mundu esifuna ni tu emeabu nikenda wisa kwithia at least mwisu ikwatene asumi atatu kivila kitu osa kwa chateni fewa ingi meba atu thio kona mona nyendienda omabuthia lakini mato no kumano ize mwako na biza mwasenganye umie lakini wako na masabu ndana uma na mundu Ndindi Nyoro ni umie UDA ambia chama chake ndana uma na andu makima so naka twika no kuinga likwa yande kindu kutupata so kwa utu ende onesa kindu kicha mikolai ni cha serikali na nienda usongia nasi wewe sikana pe mukutano omu wa andu ma serikali waesa iwa ulikilo mikola petwe tiaga na bokitwa ende matinda makomanite kila muthenya methioga ko kamba matumite lakini ndukaesa iwe bia yechwa ndukaesa iwe maiko ni wakelele no kama katumanga na maithi niki nundu andu ma alternative government tuina binosu wa kumokita lakini ila tuambie maandamano mailobi niwo
guns yambiwe na siambiwe ni Sakaja na sioka iguita nzoma yescoteto na askali ma polisi na ni mamonie so la me kutuya kana ni zetu na guns usuno bongo muthei ni mama na guns ni mama ambi kindu kicha guns nicho na nicho kitumiona mikutano le kuna keka tu na guns tumba tuima kuna mikutano niyo ya kuna mkutano wo nomwe lakini zitu zonde etinda ai kunitwe niki nondo guns ni mo lakini nengeti mpaka mambie kwa asia no izetu na guns za kovethi na kovendia Kenya tio Messi na nimei nikenda to mine guns Ruto must go. Alright. Ndeto cia gucia muthiani kenda ti kwate vilingi wa mauvo kwanzia ya ulikuma sana ondo asa itatu ndeto ya kuya muthiani ona noma kunite simu lakini ondo wa masa etio mantha muthenonge mweshimiwa uke ndeto cia gucia muthia ndeto cia muthia kwa asia tambai twike undu tunoni andu maoka laomeka baiki ndu matanenewa mpaka matwae mpaka meli neza utwae mpaka ngali ya mwaki na kiwo na baiki ni matanenewa lakini mama asia no ndo andaya ya ambayo no ndo andaya ya ndizi tu ya Kenya mayetikela kudhowa na mbesa na kwenda ubudhwa kana ai mundu ane watu pesa bayo ndo uteka niwezi andu alama nenga wa mbesa makeko ndo mataile kwika niwezi ndo metawa ku andu ani me utubuthia lakini baithe na netavia ndo maitu kila kiweto yosa imoja lakini mwimbo mwezi kana mbati alo itheo wa mwaka omwe kura tukune matuku 10 mwai wa 8 ende twamina utala Kalonzo yapishwe tuituka sereke na hizo wakomuzi ututungia mubea na ende ima nondo kututethia tambai nondo no twatiwe tine binde asa thank you sawa ende kati tunge mubea na ndaya munene ende kondo kwata mwano sio kukawande no mitambo ni ya Mutongo TV Mutongo FM nitashukuru sana kuondwa uneni waku na ende bua tutaviana ambaye ya mukamba ulaji endete kwitha yivo ekata sina sandi binda ingita kwata mathaitu ukwita mweshimiwa ngethaithe ni twende nambe asante na kwangoka thank you sawa na ende mwithikisi kati kwa vilingi wa maboko anzia yulikuni utunganthini wa moko ni maenzetu akina betting aliko ninge ya TV na ende tethati kwa vilingi wa maboko anzia ya ulikuna ke Ivoni wa Dominic inu ni Mutongo TV.